Ikipe ya Gasogi United yanditse amateka itsinda APR FC igitego kimwe ku busa mu mukino ubanza wa kimwe cya kane kirangiza mu gikombe cy'amahoro wabereye kuri Kigali Pele Stadium. Ni umukino wari urimo ishyaka rikomeye, amahirwe menshi ku mpande zombi ndetse n'igitutu gikomeye ku bakinnyi. APR FC yagerageje gusatira mu bintu bigaragara ariko kenshi ishaka igitego, ariko ubwugarizi bwa Gasogi ndetse n'umunyazamu wayo bakoze akazi gakomeye cyane. Igitego cy'itsinzi cyabonetse ku minota 75 aho Nigena Ebenezer yashyize umupira mu izamu nyuma y'umupira waruzanywe neza na Dani Ndikumana, bituma abafana ba Gasogi United basimbuka mu byishimo. Itsinzi ni intambwe ikomeye cyane ku ikipe iyoborwa na KNC Kakoza Nkuriza Charles, kuko yerekanye ko Gasogi United ishobora guhangana koko n'amakipe akomeye mu Rwanda, especially ikipe ya APR FC. APR FC izashobora kwihimura ku mukino wo kwishyura, cyangwa Gasogi izakomeza kwerekana ko itagikangwa n'ikipe ya APR FC. Muri iyi video tugiye kureba uko umukino wagenze muri rusange, bimwe na bimwe bitavugwaho rumwe ndetse n'ibintu byinshi byatunguye abantu muri uyu mukino. Wowe icyo nkwisabye ni ukuguma hano, reba iyi video yose kugeza irangiye, ariko mbere ya byose banza ukande like, kande comment, subscribe kugira ngo ujye ubona n'andi makuru mashya ya hano buri gihe. Ubundi ikipe ya Gasogi yerekanye ko amagambo yavuzwe bwa mbere y'umukino atari amagambo gusa, ahubwo yabyerekanye ubwo yatsindaga rero APR FC igitego kimwe ku busa mu mukino ubanza wa kimwe cya kane kirangiza cy'igikombe cy'amahoro. Uyu mukino wabereye kuri KPS. Uyu mukino kandi wari utegerejwe n'abakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda, kuko amakipe yombi yari afite inyota yo kwigaragaza ndetse no kwerekana imbaraga zayo muri iri rushanwa rikomeye. Umukino ugitangira, amakipe yombi yagaragaje ubushake bwo gushaka igitego hakiri kare. Ku minota 13 Kanamugire Arsene wa Gasogi yateye ku bufura nziza, ariko umupira unyura hafi y'izamu ho gato. Nyuma y'iminota mike William Togi wa APR FC yabonye uburyo bukomeye bwo gutsinda, ariko umunyezamu wa Gasogi Ndagijimana Leandre akora akazi gakomeye awushyira muri koroneri. Gasogi yakomeje gusatira cyane, hari naho Ndikumana Dani yacenze ba myugariro ba APR ndetse agera imbere y'izamu arekura ishoti rikomeye, ariko ba myugariro barigarura mbere y'uko riba igitego. Igice cya mbere muri rusange cyarangiye amakipe yombi ubona kanganye, ariko byari bigaragara ko umukino ufite ishyaka n'umuvuduko mwinshi, wari umupira uryoshye cyane kandi uryoshye kuwureba. Mu gice cya kabiri umutoza wa Gasogi United yakoze impinduka zikomeye. Yakuyemo Okoye Theodo yinjiza Nigena Ebenezer. Iyi niyo mpinduka niyo yaje guhindura amateka y'uyu mukino. Ariko ku rundi ruhande APR FC nayo nago yacecetse. Yakoze impinduka ku minota 67 ikuramo Memeri Dao, ishyiramo Mugisha Gilbert, hinjiramo Hakimu Kiwanuka ndetse na Denis Omedi, uko bari gushaka kongera imbaraga mu busatirizi ngo barebe ko babona igitego. Ku minota 75 abafana ba Gasogi United bahagurutse bishimiye igitego cy'itsinzi. Byatangiye ku mupira wari mu kavuyo imbere y'izamu rya APR. Hakimu Amisi arawufata awuha Dani Ndikumana, nawe awuterera neza Nigena Ebenezer wahise awushyira mu izamu nta kuzuyaza. Iki gitego rero cyatumye Gasogi United ibishyize mu bikorwa umuhigo yari yarahize mbere y'umukino. Muribuka amagambo KNC yatangaje avuga yuko APR itazamunanira. Ikiganiro nacyo kiri kuri icano kiragaragaza uburyo KNC yavuze ukuntu APR itazigera imutsinda muri iki gikombe cy'amahoro. APR nyuma yo gutsindwa igitego yashatse uburyo bwo kwishyura, ikomeza gusatira izamu rya Gasogi United, ariko ubusatirizi bwayo ntibwashoboye kubona igitego.
ba myugariro ba Gasogi ndetse n'umunyezamu wayo bagaragaje kwitwara neza, ariko bituma umukino urangira Gasogi itsinze APR igitego kimwe ku busa. Iyi tsinzi ifite igisobanuro gikomeye kuri Gasogi United iyoborwa na KNC, kuko ubu yerekanye ko iyi kipe ishobora guhangana n'amakipe akomeye yo mu Rwanda arimo APR ndetse na Rayon Sports. Ni intambwe ikomeye cyane ku rugendo rwo gushaka kugera ku gikombe cy'amahoro cya 2026, cyane ko uyu mukino wo kwishyura uzaba ari uzagena ikipe izakomeza hagati ya kimwe cya kabiri kirangiza. Mu yindi mikino yabaye muri irushanwa, Gorilla yanganyije na AS Kigali ubusa ku busa. Ni mu gihe Bugesera yatsinze Etincelle igitego kimwe ku busa. Polisi rero itegereje kuza kwakira Rayon Sports kuri uyu munsi. None Gasogi izakomeza guhangana na APR kugeza itwaye igikombe mu mukino wo kwishyura. Abafana b'umupira w'amaguru bategereje kureba nimba itsinzi ari intangiriro ry'igitangaza cyangwa niba APR izihimura. Gusa reka dutegereze twese nk'abakunzi b'umupira w'amaguru wa hano mu Rwanda ko bizagenda. Wowe urabona ute uyu mukino? Urabona KNC azakomeza kwihagararaho cyangwa abahungu ba Deo Rusanganwa bazihimura? Duhurire muri comment, ugende ukanda subscribe kugira ngo amakuru akomeza kugereho.